Yella win yebɣan ad yečč aksum n gma-s mi ara yili d lmeyyet? Laya-agi, nnan tnezl-d i Selman Lfarisi. Selman Lfarisi, ffɣen ṣṣaḥaba, ffɣen ar lɣezwa. Selman Lfarisi isuḥ-iten-id, neɣ yedda akked sin nniḍen. Deg yiwen uqiḍun, xedmen aqiḍun lwaḥid. Leḥḥun, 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 leḥḥun. Asmi xedmen aqiḍun-nni, sin qqimen heddren ɣef Selman Lfarisi. La heddren fell-as, netta ulac-it. La heddren fell-as, heddren fell-as, heddren fell-as, cwiya akkagi yewweḍ Selman Lfarisi. Nnan-as: "Ax awi lḥelya-agi, awi-yaɣ-d lmakla, ruḥ ar Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, as aɣ-d-ifk lmakla-nneɣ." Iruḥ Selman Lfarisi ar Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "A Rasul Allah, flan d flan la k-qqaren, efk-aɣ-id nnṣib-nneɣ lmakla." Yenna-yas Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Dayen, ččan armi ṛwan. Ččan nnṣib-nsen." Selman yuɣal-d ɣer ɣur-sen. Yenna-yas Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Belli qqar belli dayen teččam lmakla-nwen, nnṣib-nwen tewwim-t." Ruḥen ar Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D acu s-nnan? "لا والذي بعثك بالحق." Aḥeqq win akken i k-id-iceggɛen s lḥeqq. "ما أصبنا طعاما منذ نزلنا." Ma nečča lmakla deg wasmi d-newweḍ ar dagi. Acu s-yenna Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Yenna-yas: "Teččam aksum n Selman Lfarisi armi terwam. Teččam-as aksum n Selman Lfarisi. إنكما قد اعتدمتما بسلمان بقولكما."